Ырӑ вӑхӑт пултӑр. Эфирта ҫӗнӗ хыпарсен тишкерӗвӗ. Паян эпир яланхиллех иртсе пыракан эрнери паллӑ пулӑмсене аса илетпӗр. Ҫак кунсенче районсемпе хуласенче 2017-мӗш ҫулхи ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетеҫҫӗ. Иртнӗ ҫулхи ҫитӗнӳсене е туса ҫитерейменнине яваплӑ ҫынсем йышпа пухӑнса сӳтсе яваҫҫӗ. Эрнекун Шӑмӑршӑ районӗнче ҫакнашкал пысӑк пуху пулчӗ. Унта республика ертӳҫи Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Чӑваш Енӗн чи кӑнтӑрти районӗн пӗлтӗрхи кун-ҫулӗпе Олеся Русакова корреспондент паллаштарать. Шӑмӑршӑ районӗнче пӗлтӗр агропромышленноҫ комплексне аталантарма 30 миллион ытла тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Патшалӑх пулӑшӑвне ял хуҫалӑх таварне туса илекен 24 усламҫӑ тивӗҫнӗ. Пучах тата Искра хуҫалӑхсем ҫулталӑка уйрӑмах лайӑх кӑтартусемпе вӗҫленине палӑртмалла. Районта йывӑрлӑхсем те ҫук мар. Хӑш-пӗр предприятисем тӑкаклӑ ӗҫлеҫҫӗ. Фермӑсенче мӑйракаллӑ шултра выльӑх шучӗ сахалланнӑ. Уйрӑм хуҫалӑхсене аталантарма паракан ҫӑмӑллӑхлӑ кредитсемпе те усӑ курма васкамаҫҫӗ кунта. Пӗлтӗр виҫӗм ҫулхинчен 29% сахалрах ҫурт-йӗр хӑпартнӑ. Ку енӗпе вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗ республикӑра 19-мӗш вырӑн йышӑнать. Выльӑх-чӗрлӗх, чӑх-чӗп туса илессипе те кӑтартусем лайӑхах мар. Виҫӗм ҫулхинчен 37% таран чакнӑ. Вот пирӗн ыйтусем пурччӗ ҫулсем пирки. Ҫавӑн пекех илес пулать шкула юсаса пӗтертӗмӗр, Пӑчӑрлӑ Пашьел шкулне. Ҫавӑн пекех калас пулать, эпир тӗллев лартнӑччӗ Шӑмӑш центрӗнчи ҫынсене хамӑр хутса тӑмалӑх ҫуртсене куҫаратпӑр тесе. Ҫавӑн пек те икӗ ҫулта эпир ҫичӗ ҫурт куҫартӑмӑр. Ҫитменлӗхсене калас пулсан те, вот мана чӑннипех те пӑшӑрхантарать ҫак ял хуҫалӑх показательсем, ял хуҫалӑх цифрисем темелле, кӑшт сахалтарах, начартарах пулни. Но анчах тепӗр кунпа ӗҫлетпӗр. Михаил Игнатьев йывӑрлӑхсем пур пулсан та юлашки ҫулсенче Шӑмӑршӑ тӑрӑхӗнче ырӑ улшӑнусем те пулса иртнине палӑртрӗ. Ҫакӑ вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсен пуҫлӑхӗсем лайӑх ӗҫленипе ҫыхӑннӑ терӗ вӑл. Канашлӑва пӗтӗмлетнӗ май муниципалитета ытларах аталантарма, хӑш-пӗр енӗпе кӑтартусене тата лайӑхлатма сунчӗ. Тӗллевсене те палӑртрӗ. Инвесторсене явӑҫтармалла, ҫурт-йӗр ытларах хӑпартмалла, ӗҫсӗррисен шутне пӗтермелле. Пӗчӗк тата вӑтам бизнеса аталантарас тесен патшалӑх пулӑшӑвӗпе анлӑ усӑ курмалла. Куславкка районӗнче вара иртнӗ ҫул усламҫӑсем сулӑмлӑ утӑмсем тунине палӑртрӗҫ. Вырӑнти хуҫалӑхсемпе предприятисен кӑтартӑвӗсем паянхи куна кӑна мар, ыранхине те пысӑк шанӑҫпа утма хавхалантараҫҫӗ. Ҫапла хакларӗҫ куславккасен ӗҫне-хӗлне районти пӗтӗмлетӳ ларӑвӗнче. Куславккари предприятисенчен чылайӑшӗ хӑй продукцине хамӑр республикӑра ҫеҫ мар, ун тулашне ӑсатса тупӑш туса илет. Пӗчӗк тата вӑтам бизнеса аталанма кунта мӗнпур майсем туса панӑ. Инвесторсене вара асӑннӑ районта хапӑл тусах кӗтсе илеҫҫӗ. Халӗ Куславккара уйрӑмах пулӑ ӗрчетес тытӑма пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Мӗн тӗрли кӑна ҫук пуль кунта, пурте хӑнӑхнӑ карпран пуҫласа шурӑ амур тӗлӗнтермӗш пулӑ таранах. Тӑватӑ ҫул каялла паян ҫапларах аталанса каясси пирки шухӑшлама та пултарайман, пытармаҫҫӗ хӑйсен шухӑшне пултаруллӑ, ӗҫрен пӗлменнинчен хӑраман усламҫӑсем. Инвесторсем ҫине тӑнипех муниципалитетра автофургонсем кӑларас енӗпе тимлекен комбината та ура ҫине тӑратма май килнӗ. Предприяти тата ун паха таварӗ пирки халӗ регион тулашӗнче те пӗлеҫҫӗ. Пӗтӗмпе вара иртнӗ ҫул Куславккара ултӑ инвестици проектне пурнӑҫа кӗртме май килнӗ. Ҫавна май 50 ытла ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленнӗ. Пӗтӗмпех районта тӗпленнӗ ҫынсен пурнӑҫне лайӑхлатас тӗллевпе. Паллах, ҫитменлӗхсем те ҫук мар. Ҫӗрсемпе муниципалитет пурлӑхне арендӑна панӑран парӑмсем 400 пин тенкӗрен те иртсе кайнӑ. Вӗсенчен ҫурришӗн «Агроинвест» предприяти яваплӑ. Республика Пуҫлӑхӗ ку ыйтӑва ҫитес вӑхӑтра татса пама хушса каларӗ. Куславккара поликлиникӑсемпе сиплев учрежденийӗсене юсаса ҫӗнетес ӗҫ те малалла пырать. Кадрсем ҫитменни ҫеҫ ура хурать. Кунта вара республикӑра ӗҫлекен «Земство тухтӑрӗ» программа пулӑшасса шанаҫҫӗ. Унпа килӗшӳллӗн ҫамрӑк специалистсене 500 пин тенкӗ парса хавхалантараҫҫӗ. Кӑҫал районта пилӗк специалиста йышӑнма хатӗр. Пӗтӗм кӑтартусемпе илсессӗн аталанса лайӑх пырать тесе каласшӑн. Мӗншӗн тесессӗн эпир тарӑн халь сӳтсе ятӑмӑр. 2018-мӗш пуҫланнӑ ҫула илес пулсассӑн малашлӑх питӗ лайӑх. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесессӗн ҫӗнӗ ҫамрӑк ҫынсем уҫрӗҫ хӑйсен ӗҫӗсене, хӑйсен производствисене, туса пачӗҫ ҫамрӑк ҫынсем валли ӗҫ вырӑнӗсем. Палӑртса хунӑ ӗҫсем вара чӑннипех те нумай. Кун пирки ӗҫлӗ тӗлпулу вӑхӑтӗнче калаҫрӗҫ. Культура ҫурчӗсемпе ҫулсене ҫӗнетмелле, харӑсах икӗ фельдшерпа акушер пунктне хута ямалла. Ытти регионсенче пурӑнакансене илӗртес тесен вара туристсен маршручӗсене те кӑсӑклӑрах тумалла. Кӗҫнерникун Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн черетлӗ 17-мӗш сессийӗ пулчӗ. Депутатсем кӑҫалхи тата ҫитес икӗ ҫулхи бюджета улшӑнусем кӗртрӗҫ. Саккун проектне икӗ вулавпа харӑсах йышӑнчӗҫ. Тӗплӗнрех пирӗн парламент корреспонденчӗ Елизавета Зайцева каласа кӑтартать. Кӑҫал республика хысни малтан палӑртнинчен 3 миллиард та 200 ытла миллион тенкӗ ӳсет. Федераци бюджетӗнчен республикӑна 2 миллиард та 790 миллион тенкӗ хушма субсиди килет. Ҫапла вара кӑҫал унӑн калӑпӑшӗ 18 миллиардран иртет. Кӑҫалхи бюджетри хушма тупӑшӑн пысӑк пайӗ социаллӑ пӗлтерӗшлӗ ыйтусене татса пама кайӗ. Ҫемьере виҫҫӗмӗш е ытларах ача ҫуралнӑшӑн пособи тӳлеме 218 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Ӑна ача 3 ҫул тултариччен уйӑхсерен тӳлеҫҫӗ. Вак тата вӑтам предпринимательлӗхе аталантарма 45 миллион тенкӗ уйӑрӗҫ. Вӗсен шутне хресчен-фермер хуҫалӑхӗсем те кӗреҫҫӗ. Чӑваш Енри вӗрентӳ, строительство, культура тытӑмне аталантарма та ҫителӗклӗ укҫа-тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Финанс министрӗ Светлана Енилина пӗлтернӗ тӑрӑх, улшӑнусене шута илсе халӗ республикӑн кӑҫалхи хыснин тупӑш пайӗ 46 миллиард тенкӗпе, тӑкакӗ 47 миллиард тенкӗпе танлашать. Чи кирлӗ ыйту пулчӗ ӗнтӗ вӑл, бюджета пысӑклатни. Питӗ лайӑх вӑл, мӗншӗн тесен шкулсене те, бюджетниксене те, бюджетра ӗҫлекеннисем валли те укҫа пысӑклататпӑр ӗнтӗ. Да? Тата пӗрремӗш ачана ҫуратнӑ ҫемьесене пулӑшу. Каласан те тивӗҫлӗ, тивӗҫлӗ тес пулать ӗнтӗ. Лайӑхланать ситуаци. Тата мӗн каласшӑн, тата лайӑхрах ӗҫлемелле, тата тупмалла ӑҫтан укҫа бюджета пухмалла ӗнтӗ. Медицина страхлавӗн территорири фондне те хушма пулӑшу уйӑрнӑ. Паян эпир пирӗн медицина страхлавӗ территори фончӗн бюджетне пӑхса тухрӑмӑр, вӑл бюджета хӑпартрӑмӑр. Малтан ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче йышӑннӑ бюджетпа танлаштарсан фонд бюджечӗ 566 миллион ытларах пулчӗ. Ку вӑл процентпа илсен 4% ытла ӳсрӗ. Республикӑра пурӑнакан ҫынсен, аслисен, ачасен сывлӑхне сыхлама укҫа-тенкӗ тата ытларах пулать. Ҫав вӑхӑтрах медицина работникӗсен ӗҫ укҫине ӳстерсе. Иртнӗ ҫул Раҫҫей Патшалӑх Канашӗн ларӑвӗнче ҫӗршыв Президенчӗ Владимир Путин регионсен парӑмне 2018 ҫулта пайӑн-пайӑн парса татасси пирки каланӑччӗ. Реструктуризацине шута илмесӗр регионӑн 2022 ҫулччен 6 миллиард тенкӗ парса татмалла. Ҫӗршыври финанс министерствипе Чӑваш Ен правительстви тунӑ килӗшӳ тӑрӑх пӗтӗм парӑмпа республика 7 ҫултан татӑлмалла. Икӗ енлӗ килӗшӳ тухӑҫлӑ. Регион 2018-2019 ҫулсенче 340 миллион тенкӗ перекетлет. Укҫа-тенкӗпе республика шӑпишӗн пӗлтерӗшлӗ ӗҫсене пурнӑҫа кӗртӗҫ. Саккуна пӑхӑнмансене тытса чарасси, суд йышӑнӑвӗсене пурнӑҫа кӗртесси, налук тӳлеменсене тупса явап тыттарасси. Ҫак тата ытти ӗҫсем суд приставӗсен тивӗҫӗсем. Ҫак кунсенче вӗсем иртнӗ ҫулхи ӗҫне-хӗлне пӗтӗмлетрӗҫ. Алимент коммуналлӑ пулӑшушӑн е кредит вӑхӑтра тӳлемесен автомобильсӗр, телевизорсӑр, кӗсье телефонӗсӗр е тата ыттисӗр те тӑрса юлма пулать. Суд приставӗсем ҫапла майпа парӑмсене тавӑраҫҫӗ. Иртнӗ ҫул тӗслӗхрен парӑмҫӑсенчен 8 миллиарда яхӑн укҫа-тенкӗ шыраса илнӗ. Ҫак тупӑшран 3 миллиард та 200 миллионне республика хыснине тавӑрса панӑ. Ку иртнӗ ҫулхинчен икӗ хут нумайрах. Приставсем палӑртнӑ тӑрӑх, алимент тӳлессинчен тарса ҫӳрекенсенчен укҫа шыраса илме уйрӑмах йывӑр. Ҫавна пула пӗлтӗр Раҫҫейре ятарлӑ саккун та йышӑннӑ. Парӑмлӑ ҫынсене чикӗ леш енне кӑлармаҫҫӗ. Пӗлтӗр ҫӗршывра 10 000 алиментҫӑна тытса чарнӑ. Вӗсен автомобиль ҫӳретме ирӗк паракан докуменчӗсене те туртса илме пултараҫҫӗ. 2017-мӗш ҫулта преступленисемпе ҫарату шучӗсем чакнӑ. Ултавҫӑсен серепине лекесрен ҫынсем асӑрхануллӑрах пулма вӗреннӗ. Шалти ӗҫсен министерствинче пӗлтернӗ тӑрӑх, Хӑрушсӑр хула программа та аван пулӑшать. Унпа килӗшӳллӗн кил-ҫуртсем ҫине видеосӑнав камерисем вырнаҫтараҫҫӗ. Вӗсем картишӗнче пулса иртекен инкексенче айӑплисене ҫийӗнчех тупма пулӑшаҫҫӗ. Халӑх чылай пухӑнакан вырӑнта калӑпӑр 10 000 ытла камера ӗҫлет. Вӗсенчен 3 пинӗшӗ ӳкерчӗке тӳрех хурал чаҫне ярса парать. 2017-мӗш ҫулта сӑнав камерисем пулӑшнипе 100 ытла преступлени, 2000 яхӑн саккуна пӑснӑ тӗслӗх палӑртма пултарнӑ. Пӗтӗмпе вара 2016-мӗш ҫулхипе танлаштарсан преступленисен шучӗ 7% чакнӑ. Пуш уйӑхӗн 18-мӗшӗнче Раҫҫейре суйлав иртет. Ҫак кун ҫӗршыв президентне палӑртатпӑр. Сасӑлав кунӗнче суйлавҫӑ хӑй пурӑнакан вырӑнтан аякра пулсан пачах та пӑшӑрханмалла мар. Ҫӗнӗ йӗркепе килӗшӳллӗн ҫӗршывӑн кирек хӑш регионӗнче те сасӑлава хутшӑнма юрать. Ҫын пропискӑра тӑракан вырӑнта мар, сӑмахран, урӑх адреспа пурӑнать, ҫӗнӗ ҫӗре ӗҫлеме е канма аякри хулана кайнӑ пулсан, вӑл вӑхӑтлӑх тӗпленнӗ вырӑнта сасӑлама пултарать. Ҫак тӗллеве пурнӑҫлама унӑн пуш уйӑхӗн 12-мӗшӗччен ҫывӑхра вырнаҫнӑ суйлав комиссине е патшалӑх тата муниципалитет пулӑшӑвӗсене кӳрекен нумай функциллӗ центра каймалла. Унта заявлени ҫырса хӑш суйлав участокӗнче сасӑлассине палӑртмалла. Вӑл ӑҫта вырнаҫнине Раҫҫей тӗп суйлав комиссийӗн сайтӗнче пӗлме май пур. Пӗлтерӗшлӗ ӗҫе тума вӑхӑт нумай кирлӗ мар. Специалистсем 5 минутра хута йышӑнӗҫ. Ҫавӑн пекех заявление килтен тухмасӑрах патшалӑх пулӑшӑвӗсен пӗрлехи порталӗ урлӑ ҫырма юрать. Ҫак утӑма тӑвиччен суйлавҫӑсен тӗплӗн шухӑшламалла. Мӗншӗн тесен урӑх ҫӗрте сасӑласси пирки пӗр хут ҫеҫ ҫырма ирӗк пур. Ҫӗршыв Президенчӗн суйлавӗ вӑхӑтӗнче Чӑваш Енре 1000 ытла суйлав комиссийӗ ӗҫлӗ. Вӑл мӗнле иртнине онлайн мелӗпе пӑхма май пулӗ. Анчах та пысӑк участоксенче ҫеҫ. Раҫҫейре пурӑнакансемшӗн пӗлтерӗшлӗ пулӑма уҫҫӑн тата саккунпа килӗшӳллӗн ирттересси патшалӑхӑн тӗп тӗллевӗсенчен пӗри. Ӑна пурнӑҫлас тесе суйлав комиссийӗсем хӑйсенчен мӗн килнине йӑлт тӑвӗҫ. Раҫҫей Президенчӗн суйлавӗн пӗрремӗш тапхӑрӗ вӗҫленчӗ ӗнтӗ. Ҫӗршывӑн тӗп суйлав комиссийӗнче кандидатсен алӑ пуснӑ хучӗсене тӗрӗслесе регистрациленӗ. Вӗсен йышӗнче Владимир Путин, Григорий Явлинский, Борис Титов, Сергей Бабурин, Максим Сурайкин, Ксения Собчак. Владимир Жириновскийпе Павел Грудинин Патшалӑх Думинчи партисем тӑратнӑскерсем пӗлетпӗр ӗнтӗ алӑ пусмасӑрах кандидат пулса тӑнӑ. Ҫапла вара президент суйлавӗнче пурӗ сакӑр ҫын тупӑшӗ. Кандидатсен штабӗсенче те хӗрӳ ӗҫ пырать. Вӗсене обществӑлла юхӑмсем те пулӑшаҫҫӗ. Республикӑри хастар ҫамрӑксем Владимир Путин суйлава тепӗр хут хутшӑнма кӑмӑл тунине ырланине пӗлтерчӗҫ. Мӗн кӗтеҫҫӗ-ха паян яшсемпе хӗрсем ҫывхарса килекен суйлавран? Спортсменсем, волонтерсем, творчествӑпа наука тытӑмӗсенче хастар тӑрӑшакансем. Кунта пуҫтарӑннисенчен кашниех ҫӗршыв пуласлӑхӗ ун ертӳҫинчен чылай килни аван чухлать. Ҫавӑнпа та вӗсем пӗр шухӑшлӑ пулса суйлавпа ҫыхӑннӑ ҫамрӑксен юхӑмне йӗркелеме шутланӑ. Никита Иванов Чӑваш Енри пӗрлештернӗ хӗрарӑмсен баскетбол ушкӑнӗн тӗп тренерӗ. Юлашки ҫулсенче вӑл республикӑра чӑннипех те спорт юхӑмӗ вӑй илсе пынине туятӑп тет. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыракансен йышӗ ӳсни те савӑнтарать ӑна. Спорт керменӗсемпе лапамсен шучӗ нумайланни вара ҫак ырӑ пулӑма тата та анлӑлатма пулӑшать. Владимир Путин пек ертӳҫӗ пулсан спорт пуласлӑхӗ пӑшӑрхантармасть тет вӑл. Семен Семеновшӑн асӑннӑ суйлав пӗрремӗш. Кун пек пулӑмран эпӗ ниепле те айккинче тӑрса юлма пултараймастӑп тет. Владимир Путинсӑр пуҫне ҫӗршыв тилхепине тытмалли урӑх кандидата курманнине пӗлтерет. Эпӗ ҫак суйлавран айккинче тӑрса юлас теместӗп. Манӑн та хутшӑнас килет, хампа пӗрле те ытти ҫынсене те ман хистес килет ҫак суйлава хутшӑнма. Эпӗ тахҫанах волонтер юхӑмӗнче. Владимир Владимирович волонтерсене питӗ хисеплет, вӑл вӗсене пулӑшса пырать. Пиллӗкмӗш раштав уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнчен те пирӗн 2017 ҫулта волонтерсен кунӗ пулчӗ. Ҫав кун вӑл кашни ҫулах пулать малашне. 2018 ҫул вара волонтерсен ҫулталӑкӗ. Ҫавӑнпа та эпӗ Владимир Владимирович Путина Владимир Владимирович Путиншӗн сасӑласшӑн. Владимир Путиншӑн сасӑлас текен ҫамрӑксен юхӑмӗн палӑртса хунӑ тӗллевӗсем вара пысӑк. Вӗсен йышне лекес тесен тӗнче уҫлӑхӗнчи социаллӑ тетелсенче Путин 2018 ушкӑна тупмалла. Туслӑх, пулӑшу тата тӑрӑшулӑх. Кашни волонтерӑн паха енӗсем ҫаксем. Чӑваш Енри Вӗрентӳ министерстви республикӑра 1500 волонтер ушкӑнӗ пуррине пӗлтерет. Вӗсем 42 пине яхӑн ырӑ ӗҫ тума хатӗр ҫынна пӗр чӑмӑра пухаҫҫӗ. 2018 ҫул ҫӗршывра ырӑ ӗҫ тӑвакансен ҫулталӑкӗ ятпа иртет. Иртнӗ кану кунӗсенче Шупашкарта волонтерсен ҫулталӑкне уҫрӗҫ. Кирек мӗнле ҫын та ырӑ ӗҫ тума пултарать. Апла пулсан эпир пурте волонтерсем, теҫҫӗ Хӗрлӗ тӳреме пуҫтарӑннисем. Ырӑ ӗҫ тӑвакан ҫын вӑл тӑван ҫӗршыва юратакан, ыттисене йывӑр вӑхӑтра пулӑшма хатӗр, пурнӑҫа лайӑх енне улӑштарассишӗн вӑй хуракан ҫын. Вӗсем ыттисем хушнипе мар, хӑйсен кӑмӑлӗпе тата чун-чӗрипе сӗннипе ӗҫлеҫҫӗ. Кирек мӗнле уява та пысӑк шайра ирттерме хатӗр волонтерсем, паллах, хӑйсен уявне те интереслӗ тума тӑрӑшрӗҫ. Кӑҫалхи ҫул волонтер ҫулӗ. Ҫавӑнпа та малашлӑх пирӗн ҫамрӑксем ҫинче. Ҫамрӑксем пирӗн ҫӗршыва ҫӳлелле ҫӗклесе пырӑҫҫӗ. Пирӗн Чӑваш. Чӑваш Республикинче неравнодушный ҫынсем питӗ нумай. Ҫамрӑксем в основном. Пире савӑнтарать. И пуласлӑх пирӗн телейлӗ пуласса шанатпӑр. Иртнӗ вырсарникун тата эрне пуҫламӑшӗнче Чӑваш Ене юр-тӑман тыткӑнларӗ. Юрпа хутӑш пӑрлӑ ҫумӑр та ҫурӗ, ҫил алхасрӗ. Республика ертӳҫи ирттернӗ канашлура та ҫак ыйту чи ҫивӗччи пулчӗ. Паянхи куна Шупашкарта пурӑнакан автомашина хуҫисем ҫакӑн пек кӗтсе илчӗҫ. Чылайӑшӗ ҫула тимӗр урхамахсӑрах тухрӗ. Вӑйлӑ ҫил вӗрнӗрен 12 муниципалитетра электричество пралукӗсем татӑлнӑ. Ҫӑлав ушкӑнӗсем талӑкӗпех ӗҫленӗ. Пӗтӗмӗшле илсессӗн пӗтӗм пирӗн Чӑваш Республикинче пӗтӗм районӗсенче ҫавӑн пек аварийлӑ ситуаци пулса тухрӗ. Вӑйлӑ ҫил пирки, юр нумай, йӗпе юр ҫунӑ пирки пирӗн Чувашэнерго специалисчӗсем 300 ҫын ытла хальхи вӑхӑтра ӗҫлеҫҫӗ. 42 бригада, 100 ытла техника. Паянхи каҫ тӗлне ҫав аварийлӑ ситуацисене пӗтерсе хӑварасшӑн. Пӑкӑсем хула урамӗсенче ҫеҫ мар. Шупашкар аэропортӗнчен Мускава вӗҫекен ирхи самолет ҫула тухман. Ҫулҫӳрев инспекторӗсем паян республикӑра 30 ытла авари шута илнӗ. Телее, пурнӑҫран уйрӑлнисем ҫук. Яланхиллех кун пек лару-тӑрура чи малтанах ҫул-йӗр службисене ятлама хӑтланаҫҫӗ. Хула администрацийӗ ирхине пӗлтернӗ тӑрӑх, 240 техника ҫул ҫине тухнӑ. Кӑнтӑрла хыҫҫӑн вара ҫак хисеп тата та ӳсрӗ. Ларӑва пухӑннисем ытти ыйтӑва та пӑхса тухрӗҫ. Нарӑс уйӑхӗн 15-мӗшӗччен Чӑваш Ен министерствисен федераци бюджетне пайлакансемпе субсиди илме килӗшӳ тумалла. Республикӑри финанс министрӗ Светлана Енилина каланӑ тӑрӑх, пулӑшу укҫи 4 миллиард та 275 миллион тенкӗпе танлашать. Республика Пуҫлӑхӗ ӗҫ хучӗсене кирлӗ пек хатӗрлемеллине каларӗ. Ку чи малтанах хысна укҫине вӑхӑтра ӗҫе кӗртме пулӑшать терӗ. Нарӑс уйӑхӗн 10-мӗшӗнчен Шупашкарта троллейбуссен ҫӗнӗ маршручӗсем. Шупашкар хула администрацийӗнче иртнӗ ларура пӗлтернӗ тӑрӑх вӗсем ҫул ҫӳрекенсемшӗн чылай меллӗрех пулӗҫ. 14-мӗш, 16-мӗш тата 9-мӗш троллейбуссен ҫулӗ ҫӗнӗлле пулать. Мӗнлерех иккенне Татьяна Раевская пӗлет. Шупашкарта кунсерен 200 яхӑн троллейбус пин-пин ҫынна кирлӗ вырӑна ҫитерет. Паянхи пек ҫил-тӑман ахӑрать е шалкӑм ҫумӑр ҫӑвать. Кирек епле ҫанталӑкра та кам ӗҫе, кам вӗренме, ҫапла вара 50 ҫул ытла. Паллах, пурнӑҫ пӗр вырӑнта тӑмасть. Троллейбус управленийӗ те ҫул ҫинче тӗл пулакан йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсе малалла аталанать, ҫӗнӗ маршрутсем йӗркелет. 9-мӗш троллейбус тӗслӗхрен Шупашкарти кӳлемӗше анса ҫаврӑнма пӑрахать, Гагарин урамӗпе ҫӳреме тытӑнать вӑл. 14-мӗш тата 16-мӗш троллейбуссен ҫулне вара малашне пӗрлештерме палӑртнӑ. Асӑннӑ маршрутӑн юлашки чарӑнӑвӗсем университет тата маштехникум пулӗҫ. Маршрутӑн вӑрӑмӑшӗ 42 километр та 300 метр. Маршрут ҫинче 19 троллейбус ӗҫлет. Пӗр районтан тепӗр района ҫитме пӗр сехет те 20 минут кирлӗ пулать. Халиччен 14-мӗш номерлӗ троллейбус чукун ҫул вокзалӗпе университет чарӑнӑвӗсене пӗрлештернӗ пулсан, малашне вӑл Мир проспекчӗ, Эгер бульварӗ тата Ленинла Комсомол урамӗсемпе иртсе ҫӳрӗ. Ҫакӑ юлашки вӑхӑтра асӑннӑ вырӑнсенче ҫӗнӗ микрорайонсем йӗркеленипе те ҫыхӑннӑ. Хулара пурӑнакансем улшӑнусемпе кӑмӑллӑ. Ҫак маршрута улӑштарни вӑл, конечно, ҫынсен хамӑр халӑхшӑн, чӑваш халӑхшӑн, Шупашкарта пурӑнакан ҫынсемшӗн лайӑх. Ӗҫрен киле каймашкӑн, килтен ӗҫе каймашкӑн. Да, ҫавӑн пек, наверное, мӗн. Ну, да, тӳрӗм ҫитме пулать. Кам заводра ӗҫлет, ҫавсене лайӑхрах пулать пулӗ. Рабочий класа. Ҫавӑн пек туйӑнать мана. Пересадка тума ҫине куҫса лармасть те пӗр троллейбус ҫине, наверное. Ҫавӑн пек шутлатӑп. Маршрутсене пӗрлештерни троллейбуссен шутне те ӳстерме пулӑшать. Ҫавӑнпа та чарӑнусенче нумай кӗтсе хӑшкӑлмалла пулмӗ. 14-мӗш троллейбус кашни 5-6 минутра иртсе ҫӳрӗ. Ҫапла ҫитес шӑматкунтан пуҫласа 14-мӗш номерлӗ троллейбуспа Ҫурҫӗр Хӗвеланӑҫ районӗнчен тӳрремӗнех Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районне ҫитме пулать. Троллейбус хакӗ улшӑнмасть. Укҫан тӳлесен вӑл 18 тенкӗ пулать. Транспорт карттипе вара 4 тенкӗ йӳнӗрехе кайса ларать. Ҫӗнӗ Шупашкарта вара троллейбуспа ҫӳренӗшӗн ҫул укҫи хакланнӑ. Пӗрре ларса ярӑннӑшӑн малашне 17 тенкӗ тӳлеме тивӗ. Транспорт карттипе усӑ куракансен вара 2 тенкӗ сахалрах. Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакансем ытларах маршруткӑпа ҫӳреме кӑмӑллаҫҫӗ пулин те троллейбуссем пушӑлла ярӑнаҫҫӗ тееймӗн. Ирхине ӗҫе кайнӑ е унтан тухнӑ вӑхӑтра халӑх уйрӑмах нумай. Пурне те кашни кунах каласа пыратпӑр билет илнӗ чухне ҫул укҫи хакланать тесе. Пӗлменнисем тӳлеҫҫӗ, кунлашса тӑмаҫҫӗ. Коляскӑсемпе ҫӳреме. лайӑх ҫамрӑксене. Ивановӑран хӑпараҫҫӗ вӗсем, инҫетрен пурне те это. Пурте ларасшӑн троллейбус ҫине. Автобуспа ҫӳреме хӑнӑхнисен малашне 18 тенкӗ кӑларса хума тивӗ. Транспорт карттипе троллейбус ҫинчи пекех 15 тенкӗ. Палӑртнӑ вырӑна маларах ҫитес тӗллевпе хӑшӗ-пӗри яланхиллех маршруткӑна ларать. Вӗсенчен малашне 22 тенкӗ илӗҫ. Карттӑллисем 4 тенкӗ таран перекетлеме пултарӗҫ. Спутник хулара ҫул укҫине 2015-мӗш ҫулхи пуш уйӑхӗнчен хӑпартман пулнӑ. Вӗрентӳ тытӑмӗн пахалӑхне ӳстерес тӗллевпе ҫӗршывра тӗрлӗ проектсем пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри шкулсене автобуссемпе тивӗҫтересси. Чӑваш Енре куллен 300 ытла автобус ачасене шкула та киле турттарать. Кӑҫал республикӑна тата 38 вӗр-ҫӗнӗ автобус килсе ҫитнӗ. Вӗсем хӑйсен хуҫисене тупнӑ ӗнтӗ. Пӗринпе Комсомольски районӗн хаҫачӗ паллаштарать. Республикӑри шкул ӳсӗмӗнчи ачасен 32 проценчӗ ялта пурӑнать, ял шкулӗсенче пӗлӳ илет. Вӗренӳ ӗҫ-хӗлӗн пахалӑхне, тухӑҫлӑхне ӳстерес тӗллевпе ялсенче инноваци центрӗсем йӗркеленӗ. Никӗс шкулсене ачасене автобус илсе ҫӳрет. Халӗ телейлисен йышӗнче Хирти Явӑш тӗп шкулӗ те. Унӑн директорӗ Николай Ильин тата вӗренекенӗсем 22 вырӑнлӑ автобус уҫҫине Михаил Игнатьев аллинчен илнӗ, пӗлтерет Каҫал ен хаҫат. Комсомольски районӗн хаҫачӗ 30 ҫул каялла ҫӗршывӗпех янӑрарӗ. Шел пулин те, синкерлӗ сӑлтавпа. Редакцире ӗҫленӗ Николай Никифоров журналиста вӗлернӗ хыпар пӗтӗм Совет Союзне кисретрӗ ун чухне. Хыпар хаҫат Чӑваш Енри журналистсен хӑйне евӗрлӗ асӑну ярӑмне пуҫарать. Эрнекунхи номерте Геннадий Максимов ҫыравҫӑ шӑпах хӑйӗн ентешне Николай Никифорова аса илет. Тӗрӗслӗх шыраса пуҫне хунӑ хастар каччӑна халалласа хӑй вӑхӑтӗнче нумай ӗҫ-пуҫ тума палӑртнӑ пулнӑ иккен. Анчах паян кун та пурнӑҫа кӗмен ҫав тӗллевсем. Хаҫатсенче, телекуравра, радио уҫлӑхӗнче тӑрӑшнӑ ӗҫтешсене манас марччӗ, пӑшӑрханса ҫырать Чӑваш халӑх хаҫачӗ. Раҫҫейри наука кунне паллӑ тунӑ май Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институтӗнче тӑрӑшакансем иртнӗ ҫулхи ӗҫсене пӗтӗмлетрӗҫ. Унта пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Ӑсчахсен ӗҫӗ-хӗлӗпе Дина Кустова корреспондент паллаштарать. Гуманитари институтӗнче тӑрӑшакансем хӑйсен ӗҫне кӗнекесем пичетлесе, наука ӗҫӗсем хатӗрлесе тата ҫавра сӗтелсем йӗркелесе кӑтартса параҫҫӗ. Иртнӗ ҫул пурне те хавхалантарнӑ кӗнеке Раҫҫей халӑхӗсен паянхи литератури ятпа кун ҫути курнӑ. Унта 50 ытла халӑх ҫыравҫисен сӑввисене кӗртнӗ. Чӑвашсенчен Геннадий Айхи, Николай Исмуков, Петр Яккусен, Любовь Марсианова та Марина Карягина хайлавӗсене суйласа илнӗ. Ҫавӑн пекех чи пысӑк ӗҫсенчен пӗри Чӑваш академи драма театрӗ 100 ҫул тултарнине халалланӑ кӗнеке. Пӗрремӗш хут юлашки эп пӗлнӗ тӑрӑх 40 ҫул хушшинче Чӑваш академи театрне халалласа кӑҫал вӑл 100 ҫул тултарчӗ. Эпир пӗлтӗр наукӑпа практика конференци ирттертӗмӗр. Ҫакна шута илсе наука конференцийӗн материалӗсене ҫакӑн пек ятлӑ кӗнекене посвящается столице Чувашского театра, явление театра народа кӗнеке кӑлартӑмӑр. Пӗлетпӗр ӗнтӗ, 2019 ҫулта Чӑваш Республикин тӗп хули Шупашкар вӑл 550 ҫул тултарать. Кунта пирӗн уйрӑм кӗнекесем пулмалла, уйрӑм япаласем пирӗн сумлӑ, интереслӗ пулмалла, халӑх валли тухмалла. Ҫавра сӗтеле хутшӑнакансем чӑваш чӗлхин тата литературин пуласлӑхне сӳтсе яврӗҫ. Паянхи тӑван литература темӑпа филологи ӑслӑхӗсен кандидачӗ Вера Никифорова тухса калаҫрӗ. Ева Лисина, Арсений Тарасов, Сергей Павлов, Петр Исмуков тата ытти ятсем чӑваш литературинче тарӑн йӗр хӑварнӑ тесе палӑртрӗ. Марина Карягина, тӗслӗхрен, палиндром жанрне хатӗрленӗ. Ку сӑвӑсем малтан те хыҫалтан вуласан та пӗр пек янӑраҫҫӗ. Вера Витальевна ӗҫӗнче тӗплӗ тишкерӳ пурри, материала аван пӗлни курӑнать. Ҫав вӑхӑтрах эпир унпа килӗшмен самантсем те пулчӗҫ, ҫавсене каласшӑн. Вера Витальевна вӑл университетра вырӑс филологи факультетӗнче вӗреннӗ. Вырӑс, унтан та ытларах Европа литературин тӗслӗхӗсене, литература пӗлӗвӗпе теори аталанӑвне аван пӗлет. Ҫавӑнпа та чӑваш литератури ҫине те вӑл ҫав куҫпа пӑхать, чӑваш литературине Европа литература пӗлӗвӗн куҫӗпе хаклать. Кирек мӗнле ӗҫ те малалла аталантӑр тесен ӑна хаклани кирлӗ. Тепӗр чухне тиркевлӗ куҫпа пӑхни те. Ҫавӑнпа ӑсчахсем пӗр-пӗрин пултарулӑхне лайӑх енчен кӑна мар, ҫитменлӗхсене те палӑртса хакларӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Дина Костова, Борис Андреев. Нарӑсӑн тӑххӑрмӗшӗ Василий Чапаев ҫуралнӑ кун. Ӑна эпир чаплӑ ҫар пуҫӗ тата граждан вӑрҫин геройӗ теме хӑнӑхнӑ. Чӑн та, хӑш-пӗр тӗпчевҫӗсем Чапаева паттӑр тенипе килӗшмеҫҫӗ. Мӗнле-ха вӑл пӗр ҫӗршывра пурӑнакан ентешсене вӗлерекен герой пулма пултарать, теҫҫӗ вӗсем. Хӗрлисем те, шуррисем те пӗр патшалӑх ҫыннисемех пулнӑ-ҫке. Апла-и капла-и, Чапаев пирӗншӗн ӗмӗрлӗхе паттӑр ҫар пуҫӗ пулса тӑрать. Ентешӗмӗр кун ҫути курнӑранпа 131 ҫул ҫитрӗ. Ҫак паллӑ пулӑма халалласа Чӑваш Енре те, ун тулашӗнче те тӗрлӗрен ӗҫ-пуҫ йӗркелерӗҫ. Вӗсенчен пӗри Чапаев ячӗллӗ шашкӑ ӑмӑртӑвӗ пуҫласа мухтавлӑн дивизи командирӗн музейӗнче иртрӗ. Халӑхран тухнӑ граждан вӑрҫин ҫар пуҫӗ Василий Чапаев Шупашкар уесӗнчи Будайка ялӗнчи нумай ачаллӑ хресчен ҫемйинче ҫичӗ уйӑхра кун ҫути курнӑ. Сывлӑхӗпе хавшак та имшер арҫын ача вӑхӑт иртнӗҫемӗн ҫӗршывӗпе чапа тухасса шухӑшлама пултарнӑ-ши ун чухне ашшӗ-амӑшӗ, кун пирки паян калама йывӑр. Гагарин урамӗнчи Будайка чарӑну вырӑнчен инҫех мар вырнаҫнӑ ҫулсем мӗншӗн ҫак вырӑнта пулнине паян чылайӑшӗ пӗлмест те иккен. Шӑпах ҫак вырӑнта вара 131 ҫул каялла Чапаевсен йывӑҫ ҫурчӗ ларнӑ. Асӑннӑ йывӑҫ ҫурт паян мухтавлӑ ентешӗмӗре халалланӑ музей комплексӗнче тӑрать. Ҫак вырӑн Шупашкар илемӗсенчен пӗри шутланать тесен те йӑнӑшмӑпӑр. Унта ҫулла та, хӗлле те халӑх яланах йышлӑ ҫӳрет. Музей комплексӗнче тӑрӑшакансем вара паттӑра сума суса ун ҫуралнӑ кунӗнче уйрӑмах кунта килекенсене кӑсӑклӑ пултӑр тесе ҫулсеренех мӗн те пулин ҫӗннине шухӑшласа кӑлараҫҫӗ. Кӑҫал ҫак кун Чапаев шашки турнирӗпе паллӑ пулчӗ. Ку турнир вӑл Чапаев шашки ятлӑ терӗмӗр эпир ӑна. Ача чухне вылянине пурте тен аса илеҫ те пуль. Ҫак пирӗн чаплӑ ентеше Чапаева аса илме, ун ҫинчен нумайрах калаҫма май пултӑр тесе эпир ун ятне панӑ шашка вӑййине аса илсе халь пӗрремӗш турнир ирттерме шутларӑмӑр. Ӑмӑртӑва Чапаев ячӗллӗ заводра ӗҫлекенсенчен пуҫласа культурӑра, массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче тӑрӑшакансем таранах хутшӑнчӗҫ. Хӑшӗ кампа выляссине компьютер палӑртрӗ. Вӑйӑ йӗрки ансат. Тӗп тӗллев – ӑмӑртуҫӑн шашкисене маларах ҫапса ӳкересси. Хура-шурӑ ҫаврашкасем пехотӑна аса илтерчӗҫ. Тупӑшу ҫав тери хӗрӳ те кӑсӑклӑ иртрӗ. Унта эпӗ те хам вӑя тӗрӗслесе пӑхма шутларӑм. Малтанах мана ӑнмарӗ. Ача-пӑча клубӗн ертӳҫи Сергей Сорокин кӗске вӑхӑтрах ҫӗнтерме пултарчӗ. Ача чухне выляниех пулӑшрӗ тет вӑл. Ҫапах та ҫӗнтерӳ тутине манӑн та туйса курма май килчӗ. Вӑйӑ пӗтӗмлетӗвӗпе мала тухма май килмерӗ пулсан та ку мана пӗрре те пӑшӑрхантармарӗ. Шашка турнирне вара ҫулсеренех ирттерме палӑртнӑ. Кам пӗлет, тен, вӑл Чӑваш Енре анчах мар, ҫӗршывӗпех паллӑ вӑйӑ пулса тӑрӗ. Эрне кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев. Авалхи историе мӑн асаттесемпе асаннесем мӗнле пурӑннине ҫынсен пурнӑҫӗнче тарӑн йӗр хӑварнӑ вӑхӑтсем ҫинчен пӗлес тесен, паллах, музейсене ҫул тытмалла. Паян историпе паллаштаракан кӗтессем кашни вӗренӳ ҫуртӗнче тенӗ пекех пур. Акӑ Шупашкарти вӑтам пӗлӳ паракан 40-мӗш шкулта Тӑван ҫӗршыв ывӑлӗсем музей ӗҫлет. Ҫак кунсенче вӑл ҫӗнӗ экспонатпа пуянланчӗ. Кунта Севастополь хулине мӗнле хӳтӗлени ҫинчен каласа кӑтартакан стела уҫрӗҫ. Палӑк варринче Чӑваш ҫӗрӗн паттӑрӗсен ячӗсем. Вӗсенчен пӗри Алексей Яковлев. Хӑй ирӗкӗпе вӑрҫа тухса кайнӑскер пӗтӗм хуршарне курса темиҫе хутчен аманса килне сывӑ таврӑнма пултарнӑ. Халӗ вӑл 98 ҫула ҫывхарать. Обществӑлла ӗҫсене хастар хутшӑнать. Стела ҫывӑхӗнче кашни кунах шкул ачисем хурал тӑраҫҫӗ, вӑрҫӑ паттӑрӗсене пуҫ таяҫҫӗ. Йывӑрлӑхсене пӑхмасӑр пурнӑҫа юратни ӑна малалла пурӑнма хистет. Шупашкарта пурӑнакан сумлӑ хисепе чӑннипех те тивӗҫ Антонина Кудрявцева 100 ҫулхи юбилейне паллӑ турӗ. Вӑрӑм ӗмӗрлӗ кинемее саламлама хула администрацийӗн ӗҫченӗсемпе пӗрле пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ҫитсе килчӗ. Ӑсӗ-тӑнӗ ҫирӗп, сасси янӑравлӑ та уҫӑ. 100 ҫулти Антонина Кудрявцева паян Шупашкарта хӗрӗ патӗнче пурӑнать. Пӗр ӗмӗр хыҫа хӑварнӑ ветеран кунсерен тенӗ пекех урамра уҫӑлса ҫӳреме кӑмӑллать. Пӳрте прогулка тӑватпӑр, курятся заботочка. Нимӗҫсен ҫук. Урама тухсан полностью здоровье ҫирӗп сыхлать. Ватӑ пулсан та. Раҫҫей Президенчӗн Владимир Путин телеграммине илме тӳр килни вара уйрӑмах кӑмӑллӑ пулнине пӗлтерет. Вӑрӑм ӗмӗр вӑрттӑнлӑхне ӗҫре телей тупнинче курать. Лайӑх ӗҫлес пулать. Начальниксене кӑмӑллӑрах пулмалла. Вӗсене килӗштермелле пурне те. Хӑвӑн кӑмӑлу ҫирӗп пулмалла, чтобы хӗрсе ӗҫлес пек колхозра ӑҫта хушаҫҫӗ, ҫавӑнта каймалла. Эп ку колхозра ӗҫлерӗм ударница пулса. Вара во время войны мана депутата суйларӗҫ темиҫе хут. Вӑрҫӑ кӗрленӗ вӑхӑтра, паллах, никама та ҫӑмӑл килмен. Сӗнтӗрвӑрри районӗнче ҫуралса ӳснӗ сумлӑ ватӑн ҫамрӑклӑхӗ те йывӑр пулнӑ. Хура-шурне сахал мар тӳсме тивнӗ ун. Вӑрҫӑ хыҫҫӑн тивӗҫлӗ канӑва тухичченех Шупашкар районӗнчи совхозра тӑрӑшнӑ. Мӑшӑрӗпе виҫӗ хӗр ҫуратса пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Паян Антонина Кудрявцева ҫичӗ мӑнукӗпе тата вӗсен тӑватӑ ачипе киленсе пурӑнать. Кашнинех самана лӑпкӑлӑхне упраса пурнӑҫпа савӑнса пурӑнма сӗнет. Ман калпак пек калпак ҫук. Чалӑш лартсан та каҫ ӳкмӗш. Ман савни пек савни ҫук. Тем каласан сивӗнмӗш. Чи вӑрӑм ҫӳҫлӗ хӗр, чи пысӑк кукӑль, чи пӗчӗк йытӑ. Ҫакнашкал интереслӗ ҫитӗнӳсемпе пуян Раҫҫей ӳсӗмӗсен кӗнеки. Нумаях пулмасть унта тепӗр тӗлӗнтермӗш хушса хучӗҫ. Шупашкарти Ясна этнокомплексра тӑрӑшакан Елена Клементьева чи пӗчӗк ҫӑпата тунӑ. Пӗр сантиметрлӑ пушмака пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те кайса курса тӗлӗнчӗ. Халӗ ҫӑпата хуҫас вӑрттӑнлӑха пӗлекенсем шутлӑн тӑрса юлнӑ. Елена Клементьева вӗсенчен пӗри. Ун аслашшӗ ылтӑн алӑллӑ пулнӑ теҫҫӗ. Йывӑҫран тӗрлӗ сӗтел-пукан ӑсталама юратнӑ вӑл. Халӗ Елена хӑй мӗн пӗлнине ыттисене вӗрентме тӑрӑшать. Ачасем валли ятарлӑ уроксем йӗркелет. Вӗсем сӗннипе маҫтӑр пӗчӗк ҫӑпатасем тума пуҫланӑ та. Малтан вӑл 3-2 сантиметр ытларах тӑршшӗллӗ ҫӑпатасем ҫыхнӑ, каярах пӗр сантиметрлисем те тума шутланӑ. Ӑна 5 сехетре ӑсталарӑм, тет маҫтӑр. Кайран тата тӗрӗпе хитрелетнӗ. Раҫҫей ӳсӗмӗсен кӗнекинче ҫӑпата пӗрремӗш хут лекнӗ. Эрнекун Кӑнтӑр Корейӑри Пхенчхан хулинче 23-мӗш хӗллехи Олимпиада пуҫланчӗ. 92 ҫӗршыв шутӗнче хӑй ялавӗпе мар пулин те Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ ушкӑнӗ те хутшӑнать. Пӗтӗмпе Олимпиадӑна 2500 спортсмен ӑмӑртмалла. Тупӑшакансен йышӗнче икӗ чӑваш. Кӗре ӳтлӗ, йӑрӑс-пӳллӗ, подиумсене парӑнтармалли модель пекех илӗртӳллӗ вӑл, Татьяна Акимова. Анчах та хӗрлӗ кавир тӑрӑх ҫӳремелли ҫӳллӗ кӗлӗлӗ тухли мар, йӗлтӗр суйланӑ пике. Хӑй хурӑрах пулнӑран-ши шурӑ юра юратать. Лапсарти спорт шкулне выртакан сукмака пӑрчӑкан пек лара-тӑра пӗлмен Альбина Николаевна 20 ҫула яхӑн такӑрлатать. Паян пӗчченех. Ӗлӗкрех вара кунта хуралта тӑраканскер виҫӗ ачине никампа хӑварма ҫукран пӗрле илсе ҫӳренӗ. Ҫапла Ирина та, Сергей та, пилӗк ҫулхи Татьяна та шӑпа ҫырнӑ йӗлтӗр йӗрӗ ҫине тухнӑ. Шкул лапамӗнче ҫулленех ирттерекен Ҫурхи тумла ятлӑ ӑмӑртусенче амӑшӗпе чӗпписем старта тухнӑ. Ӗнер анчах аса илсе тӑтӑм. Ҫакӑнта вӑрмантан тухакан финиша килекен ҫул ҫине пӑхсан, хӑҫан ман хӗр сиксе тухать-ши, хӑҫан ман ывӑл сиксе тухать-ши, ҫавсене пӑхап, миҫемӗш килет-ши тесе пӑхаттӑмччӗ. Таракан пек чупса тухатчӗҫ кунта. Паян ҫакна астуса юлнӑ сӑн ӳкерчӗксем черетлӗ ӑрӑва теветкеллӗрех пулма хавхалантараҫҫӗ. Вӗсен ентешӗ Татьяна Семенова качча кайнӑранпа Акимова Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ ушкӑнӗнче. Лариса Надеева, вот. Ольга Абрамова есть, Максим Буртасов, Ольга Галич, Дмитрий Дюжевсем кунта. Раҫҫей ялавӗ айӗнче ӑмӑртакан чӑваш пики чӑннипех пысӑк ҫӗнтерӗвне 2013 ҫулта Италири хӗллехи универсиадӑра кӗтсе илнӗ. Ун хыҫҫӑн тӗнче кубокӗсен йыхравне йышӑнса чӑваш биатлонӗн пӗрремӗш чӗкеҫӗ Швеци, Австри, Германи, Франци ҫӗрӗсене ҫитнӗ. Ҫичӗ ютра ҫирӗп пулма тӑван кӗтес, тӑван анне пурри пулӑшать. Ах, аннеҫӗм, анне, пырса ларман ҫумма, юрататӑп эс сана чӗререн, эс пурришӗн тавах, тесе юрлать те вара, ой, Таня, привет, чӑвашла манса каймасть-ҫке теп, тавай чӑвашла калаҫатпӑр теп. 2017 ҫул, раштав уйӑхӗн 17-мӗшӗ, Швеци. Татьяна Акимова тӗнче кубокӗнче ҫичӗ ҫухрӑм ҫурра ӑмӑртса мала тухать. Тепӗр куннех пӗрне-пӗри хӑваламалли чупура виҫҫӗмӗш пулать. Унччен сенкер экрансенче курӑнсах кайман пикене журналистсем тимлесерех тишкерме пуҫлаҫҫӗ. Ахаль мар, тӗнче чемпионатӗнче те вӑл тепӗр пӑхӑр медале тивӗҫет. Чӑвашсене килӗшӳллӗ сӑпайлӑхпа ҫӗнтерӗвӗсене шӑппӑн йышӑнать Татьяна. Журналистсем умӗнче сӑмах нумай ваклама юратманскер Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗпе Михаил Игнатьевпа тӗл пулсан та сӑмах-юмахне хуллен каланине асӑрханӑччӗ. Питӗ сӑпайлӑ хӗрача. Питӗ сӑпайлӑ вӑл, питӗ кӑмӑллӑ. Яланах чуна, чун патне илет пӗтӗм япалана. Яланах ҫын йывӑр ӗҫӗсене веҫех хӑй тӑрӑшма тӑрӑшать, курать, веҫех тӑрӑшма, пулӑшма тӑрӑшать. Даже комнатӑсенче те яланах вӗсем комнатӑра порядок тӑватчӗҫ. Яланах урайсене ҫуса тӑнса этот никама та кӗтсе пурӑнман, яланах вӗсен порядок пулса. Ҫивӗч куҫлӑ, ҫирӗп алӑллӑ пулмасан биатлонист пуласси ҫинчен ӗмӗтленме те кирлӗ мар. Ҫухрӑмсене хӑвӑрт-хӑвӑрт парӑнтарнипе ҫеҫ мар, чӗре таппине пӑхӑнтармалӑх хевте ҫитермелле. Таня ҫитерет. Таня паян ҫил-тӑман питӗ вӑйлӑ сивӗ. Паян акӑ тренировкӑна тесе каласа пӑхаттӑмччӗ те «Мама, меня больше такое никогда не говори» тетчӗ. Ылтӑн, кӗмӗл, пӑхӑр медаль тетпӗр пулин те тарпа, юнпа шӑвармасӑр вӗсене шӑратма ҫук. Сенкер экрансенчен илемлӗн курӑнакан ҫӗнтерӗве мӗнле туптанине спортсмен амӑшӗ кӑна лайӑх чухлать. Таня тренировкӑсен ывӑнса килсессӗн, ӑмӑртусенчен килсессӗн, Таньӑн то ҫӗрле килеҫ, то ирхине килеҫ. Вара ҫывӑрма выртсассӑн Таня вара шӳтлесе ҫаксарать. Мама, Таня ҫыврать тетте, шамкля. Мампа ҫыврать тетте, все, пурте пӗлетпӗр. Таня ҫыврать, чӑвашла ҫырнӑ кунта. И ҫак пирӗн алӑк ҫинче яланах ярлык ҫакӑнса тӑрать. Таня ҫыврать мар, эпир уже кӗместпӗр кунта. Туда в город поедем. Тӑван тӗпренчӗкне ҫӑмӑлтарах килтӗр тесе-ши Альбина Николаевна пирӗн ыйтусене хапӑлласах хуравларӗ. Хӗвӗнче хӗвел пытарман-ши тесе тӗсерӗм. Вӑл вара салтак пек. Ҫук, чӑн-чӑн ҫар пек. Хӗршӗн сӑмах ҫумне сӑмах хушать. Эпир хамӑр ӗмӗтсене ачасене каланӑччӗ. Ачасем ӗмӗтсене хут ҫине ҫырса хурсассӑн сирӗн ӗмӗтсем пурнӑҫланаҫ тесе каланӑччӗ. Вара ман аслӑ хӗрачи ҫырса хучӗ хӑйӗн ӗмӗтне хут ҫине. Вӑл шкулта лайӑх вӗренетчӗ. Вӑл калатчӗ, манӑн куна кӗрес килет тетчӗ. Вара вӑл ҫырчӗ хут ҫине «Я хочу в МГУ, но я смогу» тесе ҫырчӗ. Ҫырчӗ те сӗтел ҫине хӑйӗн стекла айне хучӗ. Таня уна кура тоже хӑйӗн шӑланне ҫырчӗ. Таня ҫакӑн пек шӑланне хӑйӗн Таня ҫырчӗ хӑйӗн ӗмӗтне. Татьяна мӗн ҫырнине паян эпир сире каламӑпӑр. Чаршав хыҫӗнче юлнӑ хурава Акимовӑпа пӗрле пулакансем тупаҫҫех. Пӗрремӗш хут старта вӑл нарӑсӑн вуннӑмӗшӗнче, 14 сехет те 15 минутра тухать. Эрне кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Андрей Спиридонов. Наци телекуравӗ сире ҫирӗп сывлӑх сунать. Ҫакӑнпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр те тепӗр эрнеччен сывпуллашатпӑр. Чипер юлӑр.